Wujudnya sih lebih ke perempuan. Oke. Mondar-mandir gitu. Dari atas sampai bawah terbaik pagi. Sudah siap dengar cerita hantu kali ini? Selamat datang di channel Cerita Hantu, di mana cerita seram dan mengerikan semua terkumpul di sini. Kali ini kita sudah kedatangan salah satu narasumber dari alumni Universitas Indonesia. Buat yang belum tahu, Universitas Indonesia itu menjadi salah satu universitas atau kampus yang cukup horor di Indonesia. Nah, salah satunya kali ini narasumbernya namanya adalah Far. Halo. Nah, Far, lu ini alumni UI tahun berapa sih dan fakultas apa? Gue masuk tahun 2012, lulus tahun 2016. Masuk jurusan Ilmu Komunikasi Fakultas Fisik. Nah, gue pengen klarifikasi dikit nih, kan UI itu emang udah terkenal horor banget ya. Lu sebagai salah satu alumninya, pernah denger gak sih atau pernah ngalamin langsung? Kalau denger-denger dari orang sih banyak banget. Cuma kalau untuk ngalamin sendiri di kampusnya sih alhamdulillah belum pernah. Cuma pernah satu kali di kosan aja sih. Ada apa? Kosannya itu tuh masih di dalam UI atau udah di luar? Daerah Barel. Daerah Barel itu masih dekat-dekat UI ya? Masih deket. Dulu tuh ada kali ya sekitar sebulan sampai 2 bulan pertama pas baru nempatin kosan. Itu tuh pasti malam-malam sekitar jam 2 jam 3 pagi selalu ada yang berisik di lantai atas. Jadi kebetulan kosan gue ini ada 4 tingkat. Nah, gue itu di lantai pertama. Jadi setiap jam 2 sampai jam 3 pagi itu selalu ada yang berisik dari lantai atas. Awalnya sih karena gue belum deket banget sama orang-orang di daerah kosan gue, sama penjaganya pun gue kayak masih sungkan gitu. Jadi gue pikir ya udahlah, mungkin itu orang lagi beberes atau gimana gitu kan. Belum curiga lah ya? Iya, belum curiga. Tapi ternyata pas siang-siang gitulah nanya gitu sama penjaga kosan gue, mereka bilang kalau kamar itu belum ada yang nempatin. Kamar yang ada suaranya tersebut? Iya. Jadi semenjak saat itu pas nanya itu kan masih siang tuh. Pas malam-malamnya tuh kejadian itu lagi. Nah, itu baru kayak ngerasa takut. Oh, jadi ini kejadiannya terus berulang, nggak cuma sekali, 2 kali? Iya, setiap malam. Setiap malam jam segitu tuh akan ada suara. Suara apa sih emang? Kayak bangku digeser-geser, kasur gitu sih. Hanya suara-suara benda ya, bukan suara kayak orang atau teriak atau auman? Enggak, lebih ke suara benda-benda sih. Cuma berisik banget. Jadi makanya gue ngerasain takut ya, karena waktu itu udah tahu lah. Lu sendirian tuh ngekos? Iya, ngekos sendirian. Berdua di dalam? Enggak, sendirian. Sendirian. Emang kalau sekitar kosan itu ada perumahan penduduk atau? Sampingnya sih kayak perumahan biasa, kayak komplek lah ya hitungannya. Cuman memang daerah situ emang terkenal gelap, serem, terus juga karena waktu itu masih tahun ajaran baru hitungannya, jadi masih banyak senior-senior yang masih liburan. Kan kalau gue hitungannya waktu baru masuk ospek-ospek dulu nih, jadi masuknya duluan gitu. Masih sepi lah daerah. Masih sepi suasana. Selang beberapa bulan kemudian lah ya, setahun kemudian lah, itu ada temen gue baru kenal juga, anak UI. Dia tuh bisa kayak ngeliat gitu. Awalnya sih gue nggak pernah musik ada apa nih di kosan gue gitu. Cuma dia memang cerita sendiri, Far lo sering ngalamin nggak gitu? Soalnya nih di sini banyak banget yang lewat, dia bilang gitu. Sering banyak yang lewat. Wujudnya sih lebih ke perempuan. Oke. Mondar-mandir gitu. Dari atas sampai bawah terbaik pagi. Dia memang ada di situ. Iya.